Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 28 tarík August 2020. Azadi TV r fúañti añí Najwa Huseini. Bidecór hóbor. Honódin azad ói nofaribóu dé zindigi bóror ziyól di sáza diyé New Zealand or mosítot guli maijjíl dé mamlat. Afganistánot faní uçí 100 zon maincór mout ó cót cót gór luksanit. Lebnanor Hezbollar postot hámla goijjé Israile. Hóboror tofsil. New Zealand or Christchurch elakat musolmanor mosítot guli mari 51 zon musolmanoré mari félaiyé dé mamlat ferai mujrim zibáye nizor kusúre kobul goijjé híbaré New Zealand or korte honódin azad ói nofaré fá zindigi bóror ziyólor sáza fúnaiyé. Ar endila hora sáza New Zealand ot foila bar diyé dé yían dahá giyé. Mujrim híba 29 bosóijja Australiar decittar Brenton Tarrant ar híbaye hámlar thaimot Facebook ot live gorí geldé bosór hámla ibá mosítot goijjíl. Ar híbar uore 51 zonor kotolor keis adde 40 zon maincóre mari félaito sail dé kanunor tole keis kúla giyíl. Zinor sáza híbaré endila sáza ibá diya giyé. Sáza fúnabar thaimot High Court Judge Cameron Mander e endila jurum inolla honó kisimor ziyólor thaim yá sáza hom ódde yíanolla endila zindigi ziyól diyé dé yían hoiyé. Tor jurum endila dhoóñr dé ki zindigi bór ziyólot tákile uddá ar hár kisimor sáza háile uddá hom óibo hoi Judge Mander e mujrimor sáza fúnabar thaimot hoiyé. Keis baade lawyer ókkolor tahakit mozin mujrim ibáye mummikká aró endila mamla ókkol plan goijjíl. Ar híinor moksod baáror decór manúic ziín New Zealand ot táke híinor mazé dhor foida gorón hoi prosecutor ókkole cómbare zanaiyé. Sáza fúni baade mujrim Brenton Tarrant e honó kisimor boyan yá guccá zahér nógoré dé dahá giyé. Honó kisimor sázaye añárár adoijja ókkolóre añáráre wafes di nofaribóu hoiyé. Lekin New Zealand or hókumotor endila féisla yíanot bicí kúci ar itminar zahér gorí Gamal Fouda zibá hámla óil dé Al Noor mosítor imam híbaye midiyaré hoiyé. Sáza fúni baade mujrim híbaye ar belor foór zindigit nodekíbou hoi kúcir zahér gorí New Zealand or Prime Minister Jacinda Ardern e boyan diyé. Geldé bosór March ot New Zealand or mosítot hámla óil dé híinoré sai duniyaye ammók goijjíl. Ar yá lóti New Zealand ot semi automatic hátiyar ókkolór istimalor ban gorí social mediar golot istimalor uore pabondi ókkol lagaiyé dé asé. Afganistánot faní uçí 100 zon maincór mout ói cót cót gór luksani óiye dé yían zana giyé. Kuduroti mosibot iín Afganistánor Parwan provinsor Charikar cóorot óiye dé yían hókumotor maincé elan goijjé. Basoiyar dhái ókkole aijjó gór ziín bái borbad ógiyoi híinor tole manúic ókkolóre tuat asé dé yíanolla moutor gonti bec óit fare hoi Parwan provinsor hotá hoiyá Wahida Shahkare hoiyé. Mosibotot bazi táikki dé manúic híinoré zoruri imdad donnán elakar hókumotottú mumkin noóibo dé yíanolla decór mein hókumotottú zoruri modot ókkol hár hára fosón saá hoi Shahkare aró hoiyé. Cótor uore manúic moijjé dé hére bec gura fuain accíl dé yían decór hádsa ar mosibotor uzire boyan lamai hoiyé. Cót cót gór borbad óiye dé hére 50cán gór furafuri bái ar gín adá adi báñgi manúic ókkol mora yá ziyañta góror salor tole miçir bútore bazi táikke dé yían elakar maincé hoiyé. Afganistánor President Ashraf Ghaniye elaka ziínot bezor di faní uiththé híinot zoruri imdadi modot ókkol foóñsaibar hókum diyé ar morigiyói dé maincór femili ókkolóre taziyot pec goijjé. Mongolbare Lebnanor Hizbullar dhaáiye Israilor híkka hámla goijjé hoi, Israili ókkole Lebnanor Hizbullar beis ekkánot hámla goijjé dé yían zana giyé. Kissú din age UN e borat gorí diyé dé Blue Line borderor elaka ókkolot hefazoti mosola ókkol soler hoi Israile hoiyíl dé asé. Budbare Israilor fouj ókkole hátiyar ókkol Lebnanor IDF or fouj ókkolóre maijjé dé yían nize baze Twitterot elan goijjé. Hizbullar lidar Hasan Nasrullaye hálotor uore budbare kissú nohó, lekin hálot bicí nazuk ar zoruri hoi honó juab node. Israil ar Lebnanor mazé aijjó dure dure larái jari asé ar hítarar mazé cánti aníbolla UN or UNIFIL fouj ókkol aijjó ham gorát asé. Aijjar hóbor eddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channeloré subscribe goró, ar dhákottú asé dé bell iconoré sibi do, ar añárar social media page ókkoloré follow goró. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.